Eestimaad on tabanud kultuuritus, raha ei anna mitte keegi. Inimesed, kes seal alal töötavad, on vaesed nagu rootid. Trallalla, mis meil saab? Trallalla, mis meil saab? Trallalla, mis meil saab? Oh, mu armas Eestimaa! Aga rikastele pilgu selle silm, et meil on kõht tühja, on külm. Muusium on kinni ja kino on ka, teatrisse kuude viisi ei saa. Tammsaare on surnud ja Vilde on ka, mis meist üldse edasi saab? Kas kestab veel sugu või varst on vaikus ja põhja on taeval? Kulub vaid tuul, sinine ja must ja valge kaunistavu Eestimaal. Sinine ja must ja valge kaunistavu kodumaal. Eesti mees läheb hommikul põllule, ööseks ei tulegi tagasi. Vaat on mees, vaat on mees, ta on põllumees, ta on põllumees, põllu! Mõnel on tasku tuhande täis, mu kui vaaris käib, aga minul ei ole juhtu pers! Eestimaad on tabanud kultuuritus, raha ei anna.